Hi everyone, welcome back to series 1N. Let's continue to learn the attributes of God in English and Kachin Jingpho language. Thanks for joining with me. Yawng ngwipyaw hkam jang nga u ga, ndai series 1N hta, ya ndai gaw madun da ai ga si ni hpe anhte ni matut na hkaja la ga. Firstly, we are going to learn all those words or terms. Okay, let's start our slide. Omnipotent. It is adjective. The meaning is having unlimited power, having great power and influence. First part, omni, it is a Latin word. The meaning is all. Omnipotent God, meaning is God's power is infinite or limitless. Omnipotence, it is a noun, meaning is all-powerful, supreme power. God has the power over wind, water, gravity, physics, nature, all created things, both visible and invisible, including angels. Omnipotent. In Kachin Jingpho, jahtum jalai n-gun rawng ai. Omnipotent, jahtum jalai n-gun rawng ai. Having unlimited power, having great power and influence. In Kachin Jingpho, daru magam hte hpring zup ai. Omni, Latin root, in Kachin Jingpho, yawng, nga manga. Omnipotent God, in Kachin Jingpho, jahtum jalai re ai, hpung dagu hte hpring tsup nga ai Karai Kasang. God's power is the infinite or limitless. In Kachin Jingpho, Karai Kasang a hpung dagu gaw n dang gawn lu ai, or Karai Kasang a hpung dagu gaw shadawn masat tawn ai lam n nga ai. Omnipotence, noun, in Kachin Jingpho, jahtum jalai n-gun atsam, all powerful, n-gun atsam yawng, supreme power, ningmawng, or daru magam. God has the power over wind, water, gravity, physics, nature, all created things, both visible and invisible, including angels. Nbung, hka, ginding mawng n-gun, hkrang jasat, physics hpaji, shingra, hpan da hkrum ai, myi hte mu lu ai, myi hte n mu lu ai, lamu kasa ni yawng a ntsa lahta e Karai Kasang re. From this slide, we are going to learn the omnipotent God with the scriptures. Jahtum jalai re ai, hpung dagu hte hpring zup nga ai Karai Kasang a lam hpe ja chyum mungga hte matut na hkaja la ga. I'm going to read the scripture from the book of Revelation. The Revelation is the last book of the Holy Bible. Revelation chapter 19, verse 6 from New King James Version Bible. And I heard, as it were, the voice of a great multitude, as the sound of many waters, and as the sound of mighty thunderings, saying, Hallelujah, for the Lord God omnipotent reigns. Yawhan a shingran laika, daw kaba 19, daw kaji 6 hpe hti na, Yawhan a shingran laika buk gaw, Chyoi pra ai Chyum laika buk a hpang jahtum kaw e nga ai laika buk re. Bai, wunawng u wa law law a nsen zawn, hka law law kadu ai a nsen zawn, mu ngoi kaba wa ai nsen zawn, Haleluya! Jahtum jalai n-gun rawng ai, Madu anhte a Karai Kasang gaw a up nga ai. Isaiah chapter 26, verse 4. Trust in the Lord forever, for in you, the Lord, is the everlasting strength. Esaia laika daw kaba 26 daw kaji 4, Yehowa hpe prat tup jaw lup kamsham nga mu, Madu Yehowa gaw htani htana lunghkrung rai nga ai. Htani htana lunghkrung, in English, everlasting strength or everlasting rock. This will be the last slide for this lesson. I'm going to read the scripture from the book of Daniel. Daniel chapter 4, verse 35. All the inhabitants of the earth are reputed as nothing. He does according to his will in the army of heaven and among the inhabitants of the earth. No one can restrain his hand or say to him, "What have you done?" Daniela laika daw kaba 4, daw kaji 35, mungkan masha ni yawng mayawng, shi a man e hpa mi n rai nga ai. Sumsing lamu na luksuk laba ni hta mung, mungkan ga e shanu ai ni hta mung, shi galaw mayu ai hte maren galaw nna, shi a lata hpe hkum da ai wa n nga ai. Nang hpa galaw nga n ta? Nga nna shi hpe tsun lu ai wa kadai mung n nga ai. Grai chyeju kaba sai yaw, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, hpang de bai hkrum ga. Thank you very much. May God bless you. See you next time.